Sapaatip akunnerata ingerlanerani illormi sammisimasagut eqikkarlugit takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Sakkutuut umiarsuaat alapernaarsuut Ejnar Mikkelsen Nuummiit Kujataanut maajip qulingiluaanit angallassivoq. Kujataani nunaqarfinni tallimani akiuussutissiisoqarmat Dagmar Mørch Dalager angalaqataavoq. Arsummiut aappassaanik akiuussutissinneqartussat maani tulleriiaapput. Angalanermimi peqqissaasut kalaallit marluk akiuussutissanik kapuisuupput. Aappassaanik akiuussutissiisoqarmat Arsummiu akiuussutissamik kapitittussanngorpoq. Tassa pissanganarpoq aamma assut pissangavunga. Kisianni tassa 20 minut qaangiutereermat tassa ajunngilaq. Angalanermi siullermi nunaqarfiit Arsuk, Qassimiut, Igaliku, Qassiarsuk Narsarsuarlu tikinneqarput. Tamannalu nunaqarfimmiunit iluarineqarpoq. Ajunngilaq, annernarnini paasinarteqanngilaq. Sooq kapitippit? Tassa nakorsaanerit piumasaa naalakkusullugu pisariaqaqinna. Tassa nuannaritigivara kapitinnera aamma taanna nappaa imaannaanngippaleqimmat. Tassami tunerlatsikkusunngilanga allatulli. Taanna aamma pisooqataagoq. Tassa maani Isortumi aamma Kuksuannguaq aamma Qassimiut tassa turistaqarfik nummer et Kujataani, Kujalleq. Tassa taava isumaqarpunga kapitileriarlugu pitsaaneqaaq. Aamma nunanut allanut angalaniarpunga taava aamma pitsaaneqaaq soorlu kaputimik passporteqarlugu. Nunaqarfinni akiuussutissiisoqarneranut atatillugu sakkutuut umiarsuaat alapernaarsuut Ejnar Mikkelsen 19-inik inuttaqartoq Nuummiit Kujataanut maajip qulingiluaaniit angallassivoq. Nunaqarfinni akiuussutissiisoqarmat peqqinnissaqarfimmeersut arfinillit angalaqataapput. Akiuussutissiinerillu ullumikkut maajip 18-iata tungaanut ingerlanneqarlutik. Det har været en så fin tur, og vi er blevet taget så godt imod de steder, vi er kommet. Folk har været glade for at få Angalanerput ajunngilluinnarpoq. Tikitatsinni tikilluaqquneqarluarpugut. Siullermeertumik aappassaanillu akiuussutissiisoqarmat iluarineqarpoq paasinnittoqarluarlunilu. Coronavirusip siaruatsaaliorneqarnissaanut atatillugu akiuussutissinneqarnissaq nunaqarfimmiunit aamma pingaartinneqarpoq. Naameersinnaanngilarput aamma neqeroorut. Iluaqutissatut uanga isigivara siunissami. Neriuutigigaluaqaaq innuttaasut amerlanerujussuit kapitissasut. Ila ersinaqimmat nappaataanut pillugu ajornerissaqimmat. Neriuuteqaqaanga tassami pisariaqarmat ila nunarsuarmioqatigut taama nappaataanut sakkortutigissappassi pisariaqartipparput kapitissalluta. Paneera, nunaqarfinni akiuussutissamik innuttaasut kapitinnissartik tassa paasilluarsimallugu tusarparput. Innuttaasut akiuussutissinneqarnissaminnik pingaartitsinerulersimappat? Taamaapaluppoq. Aamma malunnarpoq uani Kujataani akiuussutissamik kapuisoqaqqinneranik siullermeertumik angalaneranni kapitinngitsoorsimasut arlallit takkussimasut, taanna qujanarpoq assorsuaq. Maannamut sumiiffiit sumi amigaatigilerpisiuk tassami? Tassa massakkut amigaatigilerpagut Avannaa, ukua Upernavik nunaqarfiillu, taavalu Uummannaq, taavalu Kangaatsiaq, taavalu Kitaani Avannaanilu nunaqarfiit, taakkua amigaatiginerpaavagut. Tasiilami Qaanaallu, Qaanaamilu Qaanaali nunaqarfiini taakkua naammasseqqammerput siullermeerlutik. Taanna neriuutigaarput ukua toqqaannarlugu tikinneqarsinnaanngitsut nunaqarfiit taava illoqarfiit avinngarusimanerit, juunip qeqqani naggataarlugit juulip aallartinnerani naggataarlugit kapineqarsinnaassasut. Massakkut takulaassavagut Maniitsumi innuttaasut ilaat aamma akiuussutissinneqarsimalersut, ilaalli suli neqeroorfigineqarsimanngitsut akiuussutissinneqarnissartik utaqqiinnarpaat. Maniitsumi peqqinnissaqarfiup covid-19-imut akiuussutissiineri siulliit aprilip maajillu ingerlaneranni pipput. Akiuussutissinneqartut ilaat Rikke Egede naapipparput aperalugulu sooq akiuussutissamik kapitinnissani toqqarsimaneraa. Tassa uummallukkama kitserlungalu. Taamatut atuaqarluni akiuussutissamik pisimannginnerup tunillatsinnermi kingunerisinnaasai imatut nassuiarpai. Soorlu puakkat sanngiissinnaapput taava akiuussutissamik piguma atugassara oqinnerussammat. Akiuussutissap illersussammanga atugarliorfissaraluanut taamaalillunga akuersivoq. Alla naapitarput Salik Heilmann akiuussutissamik kapitinnissaminut neqeroorfigineqarsimanngilaq. Uanga nammineerlunga kapitinnikuunngilanga suli. Kisianni kapitikkusuppunga. Suli tulleriiaarigamik qilanaarpunga anguneqarnissatsinnut kapitinnissatsinnut. Covid-19-ip nalaani toqqissisimanartumik angalasoqarsinnaassappat akiuussutissinneqarsimanissaq pingaaruteqartoq naapitatta ilaatigut tunngavilersuutigaat. Tassa tusarakku, TV-kkut ajortortai tusaaleruttorlutik kisianni nunatsinni atorniagaa ajorpalunngimmat taava sinersortaatertussaariarama avannamut taanna pillugu akuersivunga. Taava aamma risikogruppimeeriarama iluatsiinnarlugu. Inuit ataatsimoortut akornanniikkusuttarama. Taavalu killilersuinerit feriarnissap tungaanut imaluunniit karantænernissaq eqiagigaanni taama oqaatigilluinnarlugu. Tamakku pinngitsoornissaat qilanaarinermi taamaammat feriarusullungalu qilanaarpunga kapitinnissinni. Kapitissimanerlu imatut eqqaamaneqarpoq. Kapitiinnarpunga meqqutit ersigitigalugit kisianni ajunngilaq. Aqaguani soorlu arlaannik kallussimaannarlunga naneqqornerani. Kisianni aappassaa kapitikkama suna eqqorsimaneramik tungujornilaarsimagaluarpoq kisianni. Malunnanngilaq. Panerat takuarput tassa inuusuttoq suli neqeroorfigineqarsimanngitsoq. Qaqugu naatsorsuutigissavaa innuttaasut tamarmik kapitissimanissartik? Tassa neriuutigaarput septembarip nallertinnagu tamarmik kapitereersimanissaat uku 18-ileereernikuut. Moderna akiuussutissaq 18-ileereernikunik taamaallaat atorsinnaagami massakkumut. Taamaattumik neriuutigaarput aggustip naatinnagu tamarmik 18-ileereernikkut kapitereersimanissaat aappassaarlutik. Ja, aasariartornerani ilisarnaatit ilagaat Maji Nuan Nuummi Ippiarsummi immikkut pisuttuartitsisoqarmat suleqaterput Pikki P. Kleist malinnaavoq, unnia 91-iliisussaq aamma peqataasoq. Pisoqatigiittussat piareersaleruttorput. Ippiarsummi sulisut kiisalu Syvmandshjemminngaanniit ikiuukkiartortoq. Namminneq kajumissutsiminnik suleqataasut ikiuunnerisigut Ippiarsummiut sammisassaqartitsivimmiittartullu Ippiarsuup silataani katersuupput. Tassa Maji Nuanni pissutigalugu Ippiarsummiut pisulersut ilagilerikka. Tikilluaritsi. Aallartilerpara en, to, tre-rlunga. Aat. En, to, tre. Woo! Sila tallimanngornermi pueqqulaaraluartoq 30 sinneqartut. Aallarpugut. Pisoqataapput. Taakkunani ilaavoq ukioq manna 91-iliisussaq. Aa, nuanneqaaq, alianaaqaanga. Uanga supportertarama. Ukiut 16 Qeersaani. Ja! Peqataasut Ippiarsummiit annersuarmi meeqqeriviup tungaanut pisoqatigiipput. Massakkut pisuffigisassarput affaa nallerparput, utertussanngorpugut qasuersertilaariarlugu. Peqataasut qanoq ippat maannamut? Tassa nuannaarput, nillilaaraluartoq. Nuannarivaat niperpalaannguaq illarpalaannguaq. Nuanneq niperput, annisissaqarput, tullerilluta erinarsussagatta. Pisuttuartut kilometerit marlussuit ingerlaareerlugit apuutiinnaqaat. Aaniki, siulliullutit apuupputit. Ja, tulliaginana. Hallo, nummer 2. Nummer 3. Pisoqataasullu tullissaanut qilanaalereerput. Aani, timi aalatilaarlugu qanoq ippa? Tassa aalaterujoorlunga. Qitserituujuma aamma qiterusaartaraanga taqkamani. Timi aalatilaarlugu nuannertarnermi. Inuppaalussuuvusi, qanoq misinnarpa? Suu, amerlavugut, suli amerlanerusaraluarpugut, ilagut arriinnerusut ilaannginnamik. Nuanneqaaq aamma, aatsaat takkuakka sunaaffa taama amerlassigalutta. Soorlu aneeratta inuppassuugatta nuanneqaaq. Tulliani taamatut aaqqissuussisoqassappat peqataassuit? Aappi. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit pisunneqqusaatitsilerpusi. Qanoruna taanna siunertalik? Tassa kikkulluunniit innuttaasut tassani massakkut kampagneqarpugut una qaammat aasap ingerlanerani kikkulluunniit pisukkusuttut pisuttup tamaatserlugu ingerlatarpugut. Taava tassunga atatillugu sapaatip akunnera tulleq ataasinngornerminngaanniit sapaammut taanna pisutsitsinissamik unammisatsinnik ingerlassavarput. Kikkulluunniit innuttaasut, suliffeqarfiit, eqimattat, ilaqutariit, kammalaatigigaat, tassa peqataasinnaapput tassunga. Taava peqataannarmik taanna piumasaqaataaginnarpoq soorlu pisussimagaanni taava nittartakkatsinniippoq taavalu Facebookitsinniilluni immersugassaq. Tassa illoqarfiit imminnut unammissapput immaqa nunaqarfiit. Tassa Kalaallit Nunaat tamarmik illoqarfiusinnaasut, nunaqarfiusinnaasut tassani imminnut pisunneqqusaassapput taava sapaatiupput tulliani paasiumaarparput kikkut pisunnerpaavisimassanersut. Aap. Tassa ataasinngorpat aallartissapput. Taava qanoq periuseqassappat soorlu peqataarusuttut? Tassa peqataarusuttut nittartakkatsinni paasissutissani allaqqasoqarpoq immaqaluunniit Facebookitsinni allaqqasoqarpoq. Taava tassani linkeerannguaq tooraanni immersugassaq immersorneqarsinnaavoq. Taava ullormut pisussimagaanni, ullaakkut suliartoraanni, soraaraanni, immaqaluunniit arpassimagaanni, immaqaluunniit løbehjulersimagaanni, rulleskiersimagaanni, rulleskootersimagaanniluunniit aamma taakkua immersorneqarsinnaapput. Tassa massakkut pisunnermiit eqqakkanik katersinermut saassaagut. Kilaasi, illit ulluinnarni Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani idrætsilinniarlutit tassa timersornermut samminerusumik ilinniarnertuunngorniarputit. Kisianni nammineq kajumissutut atorlugu ukiut pingajussaat eqqakkanik katersivutit. Sapaatiummallu taamaaliorlutit. Qanoq ingerlavit? Ullaakkut imatut aallartinnikuugama sapaatikkut ullaakkut imatut ulapaarfiunnginnerani ullaap tungaanut inoqarpiannginnerani. Tassani aallartittarpunga. Taava soorlu najugarisama eqqaani aallartikkajunnerusarpunga taava eqqagassat malerujoorlugit ingerlarujoortarpunga. Aa, massakkut assimik takusaqalaassaagut tassa eqqakkat aajuku katersat sapaatiummat sumiuna taanna asseq assilisimasat? Imaattoq, Utoqqaat illuata eqqaani akiata tungaaniusannguaq. Kakkaak eqqagarparpassuit. Suminngaanniit sumut taakkua katersorpigit? Qanoq. Najugaarusanerup kollegiata eqqaaniit taanna qorsussuaq ammut naallugu utoqqaat illuat eqqaalu taava utoqqaat illuat qaangilaarlugu tamatuma missaani katersorput. Uterfigeqqissavatsigit massakkut javartilaassaagut, tassa illoqarfiup Qaqortup saligaatsuunini ilisarnaatigilluarpaa. Qaqortumi Brugsenip eqqaa qilaliarfimmi inugasaaqaaq, ullormi taanna saliisitsisoqarpoq. Tamassi tikilluaritsi kingumut Brugsenip kommunillu suleqatigiinnerani saligaatsoq ullumi aasaq takkutilersoq piareersarlugu aap tikilluaqqullugu saliinerput aallartilerparput pisarneq malillugu. Ukiuni minnerpaamik 50-ini illoqarfiup Qaqortup saligaatsuusarnera peqqutissaqarluarpoq. Billetsinut tigusaqartut puussiamillu, aaqqatimillu. Ukiut tamaasa illoqarfiup iluani saliititsineq pisarpoq. Tassa pisussaaffigivarput aamma Qaqortumut taamatut aamma tunniussaqartarneq ilaasortaat katersorteriarlugit taava aamma aaqqissuilaarlugu maani Brugsenip eqqaani. Qaqortullu kusanarnerpaanera suli illersorniarlugu taanna saligaatsoq ingerlattarparput. Saliisitsinermi ilaqutariit ilaatigut ernguttaminnik ilaqarlutik saliinermi peqataasarput. Katersorujoorniarit igalaaminerni. Vivip ernguttani aamma ilagalugit saliipput. Qaalaarniaruk aamma igalaamineqartukuluuvoq manna. Saliiffiallu illoqarfiup imerniartarfiata ungasinngisaaniikkami igalaaminikooq qaaluppoq. Taavalu una kuugama kuugussaasarsimassagama maanga. Ima sialleraangama kuutarnermani. Ila. Qaseqaa. Sooq Vivikkut saliinermut peqataanersut apeqqutigaara. Taava uagutsinnut tikeraartoq aamma aperigakku piimanermut taamaasilluta peqataavoq. Peqataarusunnermi. Ernuttarpaamiininngaanniit tikeraartoq piimavallaaqimmat peqataavugut. Igalaamerngitsoq-ummakkut aamma ajoqutaasinnaasartut Vivip ilisimavaa. Qimmeqarluni aamma igalaaminersuaq qununartarnermi. Qimmiaraateqaratta taava igalaamineqartarnermi qununartarnermi. Kilerfigeriaannaasaramikku. Taava meeqqat ukuninnga aallarsinnaapput. Brugseni Qaqortoq Kommune Kujallerlu saliisitsinermi aaqqissuissuupput. Brugsenip eqqaa inunnik ornigarluarneqarpoq. Qularnanngitsumik ualimut suli inuit amerlanerit takkussuunissaat ilimanarpoq. Kisianni katersuisut taakkua arlaqarput tassa naatsorsuutigisatsinninngaanniit amerlanerupput aamma katersorsimasaat. Aamma ilaasa oqaatigivaat aamma nuannersoq una katersigassat ikikkamik. Tassa imaappoq suliffeqarfiit inuinnaallu katersuikkannereersimagamik taanna oqaatigeqattaalaarpaat kisianni ajunngilaq. Yes, taava pissangagisarput. Tassa gavekorti siulleq makilerparput. Qaqortumi Brugsenip siulersuisunut siulittaasup Qaqortumi peroriartornermini utoqqarnit oqaaqqissaarneqartarnerit tusaasarsimavai. Peroriartorneq nalunngilara pingaartinneqarnerpaasaq utoqqartatsinni eqqaasernerit allallu tamakkua isigimaneqarneq ajorput. Taamaammat kinguaariit tamanna aamma malunnarpoq kingornulluartarsimagaat. Taamaammat nuannaritigisaqaara aamma uteqqillunga maani Qaqortumut, nuannertaqaaq angalalaarsimalluni qanoq kusanartigisoq maani illoqarfik. Kilaasi, illit naggataata tungaatigut qanoq innuttaasunut kajumissaarisinnaavit? Tassami tamaanga eqqaani. Una ila aamma soorlu kaammattoq qanoq siunnersuutigisoq kingulleq eqqarsaatigaara ila aasariartornerani immaqa plastikpuussiat taakku immaqaluunniit puussiarsuit. Taakku eqqaassanngitsoq katerseriarluni immaqa kommuninut eqqaavinnut tunniukkaanni taava immaqa loomepengennguani immaqa annikippallaalaartunnguaq taanna siunnersuut qanoq ullut kingulliit eqqarsaatigillattaarpara taava immaqa aamma aasariartornera atorluarlugu immaqa loomepengissannguanik. Malik, illit filmiliortarfimmi aqutsisunngoqqammerputit. Siullermik filmiliortarfik taanna sunaanersoq oqaluttuareqqaalaarsinnaaviuk? Ja, tassa immaqa imminut nassuiaatipajaarpoq taanna filmiliortarfik ila. Tassa filmiliortarfiusussaavoq. Tassani immaqa soorlu oqaatigisinnaavara kortfilminik siullermik tassani immaqa sananerusalertussaassaagut. Taavalu kisianni aamma filmiliortartut tapersersorneralugit tassanngaanniit soorlu arlaatigut atortutigut tapersersorneqarsinnaapput, kisianni aamma workshopikkut arlaanni ilikkagaqarsimanngikkunik soorlu filmilioriaatsit imaluunniit soorlu ilitsersuisunngorniaraanni imaluunniit producerinngorniaraanni assiliisunngorniaraanni tamakkua aqqusaartartussaassavagut workshopini assigiinngitsuni. Suut illit suliniutigissamaarpigit? Tassa neriuppunga uku filmiliortartut immaqa ataatsimoortinneruniarsarisinnaallugit, taamaasilluni massakkut nalunnginnakku ila tassami filmiliortartuunikuugama. Tassani immikkoorrattorujussuugamik, imatut immikkoornianngikkaluarlutik kisianni ilungersorlutik tamarmik angusaqarniarlutik pigamik sorsorrallutik. Taava kisianni arlaatigut ikioqatigiinnerusinnaasuugunik suleqatigiittarlutillu pillutik. Tassuuna immaqa filmiliortarneq nukkassarneqarnerusinnaagaluarpoq. Tassa takusaqalaassaagut avannaani. Nunatsinni filmiliornermik aamma assiliinermik soqutigisalippassuupput, taamatullu suliaqartartoq Qeqertarsuarmi najugalik paasiniaaffigaarput. Unaangut 23-nik ukiulik Qeqertarsuarmiu Flemming Rosing Broberg filmeeraliornermik nuannarisaqarpoq. Filmiliornermut soqutigisalinnik ilaqutaqanngilaa taama oqarsinnaavunga. Namminerlu piumassuseq takkunnikuuvoq filmiliortalissuunga. Ja, ajunngilarmi. Saqqummerpunga, filmeeraliorneq aallartippoq. Namminerlunga nammiguinnaq naqqaniit ilinniarusaarlunga filmeeraliortalerpunga. Oqaannarani uanninngaanneerpoq. Assigiinngitsunik filmiliortarpunga. Misigissutsinik tunngasinnaasarput. Imaluunniit nunamut pisunnerit singa. Flemming qulequttanik assigiinngitsunik sammisaqarluni filmeeraliussalluni nuannarivaa. Filmeeraliorlunilu periuseq siammarteriaaserlu vloggimik taaneqartartoq annerusumik atorlugu suliaqarsarpoq. Nittartakkakkut YouTubekkullu saqqummiut takkaminik. Sunilluunniit tunngasinnaapput, misigissutsinik tunngasarput, qungajunnartunut, pissanganartunut, ersinartunut, sorpassuit, sunaluunniit imarisinnaavaa piumassuseq naalagaavoq. Suliaminillu tassa filmiliaminik isiginnaarneqarsinnaanngorlugit naammassaqarsimagaangami nuannaarutigisarpaa. Soorlu qamuuna misigissuseq soorlu. Assa ulloq nuann' soorlu. Ulloq qiimmannarseriasaarluni misigissusinilluni soorlu aallaammaserlu. Aa, nuannertorujunngortoq suna tamarmi. Flemming Facebookimi qupperneqarpoq. Ateqartoq Flemmings 98 Photography. Tassuuna assilisaminik aamma videoliaminik saqqummersitsisarpoq. YouTubekkullu siammarterinerpaaffigisarpara Facebook. Taava massakkut YouTube qaffassarlugu YouTubekkuunerusoq saqqummersitsinerusarpunga. Taamatut suliaqarneq Flemmingip meeraallunili sinnattorisimavaa. Takorloornikuugakku saqqummerusullunga kisianni nalullugu qanoq. Kisianni nammineq filmiliorneq pilersikkakkuli tassa, nå, uanga imannak saqqumissuunga. Taava saqqummerpunga. Flemming filmiliortaleqqaarami atortut soorlu qarasaasiami katiteriviit namminerluni ilinniarsimavai. Aallarteqqaarnini suusulluunniit programmi nalugakka amigaateqarnarluni soorlu. Qanoq iliussuugami suna atussavara. Programmilluunniit atugassakka nalullugu aallartikkama massakkut ilikkarnikorujuuakka. Flemmingip filmiliornerup tungaatigut kalaallisut ilinniartitsisinnaasunik amigaateqartoqartoq oqaatigivaa. Kinama aperissavara, kinama saaffigissavara, kalaallisunik ilitsersuutinik ataatsimilluunniit soqanngitsoq YouTube atortorujullugu ilikkariartuaarpara. Oqarsinnaavunga suut amigaateqarpunga. Nittartakkami YouTubemi filmiliornermut assilinermullu tunngasut isumassarsiorfiusinnaasorpassuupput, periarfissarlu Flemmingip aamma atorluartarpaa. Taakku ilinniarfigaatsiarlugit. Peter McKinnonik taakku. Oj, isumassarsiorfigilaarsinnaasarput filmilioriaatsitigut. Taava ilinniarusaarluni imaluunniit eqqarsaapileraangat nammineerluni takkukkaangat qanoq imannak misiliilluni misilittaganikkut ilikkarnartorujuuvoq soorlu. Misileqilara, ajunngilaq. Taava piviusunngortarpoq. Flemmingip filmiliortarnini siunissami aallutiinnassallugu takorluugarivaa. Soqutigivara namminerlu aamma saqqummertussarpassuugaluarput ingerlaterusaarlugit suli qaavatigut filmilioqqittuarlunga soqutiginermut. Unitsikkunnanngilara. Nerillunga nuannarigissi. Una filmerit tamaat killeqarpoq. Malik, Flemmingip aatsaannguaq ilaatigut oqaatigivaa kalaallisut filmiliornermut tunngasunik kalaallisut ilinniutaasinnaasunik amigaateqartarsimalluni. Ilissi filmiliortarfimmiit qanoq iliuuseqarfigilersaanngilisiuk? Tassa eqqarsaattaavoq pitsassuaq taanna imaattoq, ilimanarsinnaaqaaq aamma taanna ingerlatissagipput. Flemming naapippara sapaatip akunneri kingullermi oqaloqatigivara. Inuttaa atuariartussaq aamma tamaanga Nuummut. Kisianni tassa taanna ilumoorpoq, Kalaallit Nunaat sineriaani aamma arlaatigut taanna ikiorsiinissaq aamma taanna ilinniartariaqarparput qanoq nisiorsinnaassanerluta. Tassa filmiliornermut atortut pigivagut attartorneqarsinnaapput. Taakkua tassa atortussaaleqisoqaruni imaattoq. Tassa attaveqartoqarnarsinnaavoq. Aamma nalornisoqaruni atortut qanoq atorneqassanersut imaluunniit katiteриviit arlaat sunaluunniit tassa apersuiartortoqarsinnaavoq. Vloggiliornermi aallartikkusukkaanni aamma tassa apersuiartortoqarsinnaavoq, ikiuisussaavoq uagut. Saffiuuttut inuusuttuarannguullutit ilinniagaqarputit, 20-nillu ukioqarlutit Danmarkiliarlutit. 1974-imi taamanersuarli maskinmesteritut ilinniakkat naammassivat. Kingumut qivialaarutta ilinniakkat naammassigakku qanoq eqqaamasaqarpit? Eqqaamalluarpara eksameneqattaartarpugut assigiinngitsunik mundtlig aamma skriftlig taakkua. Eksamenerput kingulleq elektroteknikkimi eksameneratta pissangasorujussuuvunga allat siulliit angusiffigereerlugit taanna aamma angusiffigissanerlugu. Tassa imaappoq fagimi ataatsimi eksamenermi ataatsimi dumperaanni dumpertussaagami. Tassa ingerlaqqissinnaanani. Taava anillakkama kingorna censori anillalluni oqarfigaanga: Angusivutit, maskinmesterinngorputit, nunatsinnut uteruit, inuusuttoqatitit oqarfiginiarigit, oqaluttuunniarigit, Danmarkimi maskinmesterinngortoqarsinnaavoq aamma ilissi ilinniariarniarigit. Uterfigiumaarpatsigit massakkut ilanngutassiami takusaqassuugut, tassa maskinmesterit nunatsinni ukiortaamiit ilinniartoqarsinnaalissaaq, tamannalu pillugu KTI-p forstanderiata neriuuteqarfigilluarpaa. Maskiinat qanoq suliassaanersut qanorlu atorsinnaanersut Sisimiuni aappaagumiit ilinniarneqarsinnaalissapput. Misissuinerup takutippaa nunatsinni maskinmesteritut sulisut 230-usut, taakkunanilu 10 procentit tassa 20 sinnilaarlugit nunatsinneersuusut. Taamaattumik oqartariaqarpugut inuusuttut periarfissagissaartorujussuupput aamma uani ilinniareerneq suliffittaarnissamini. Danmarkimi maskinmesterinngorniarneq pisaraluarpoq. Piffissallu annerpaartaa nunatsinni ilinniarnissaq periarfissaalissaaq. Maskinmesteritut ilinnialersinnaasut assassornermik suliaqareersuusinnaapput imaluunniit ilinniarnertuunngorsimasut. Maskinmesterinngorniarfissap nunatsinnut siunissami iluaqutaalluarnissaa forstanderip neriuutigaa. Kisianni immaqa aamma ilimagilaartariaqarparput uani aallartisarnerani immaqa ikilaarsinnaasutut qinnuteqartut, kisianni siusinerusoq eqqarsaatigalugu ilisimalluarneqaleruni qanoq aaqqissuunneqarsimanera taavalu aamma sungiuttarnersut maskinmesterit iluatsikkiartulaarumaartut. Maskinmesteritut sulisoq tassa takusaqarfigisussanngorparput, tassa maskinistitut ilinniarsimasup maskinmesteritut nunatsinni ilinniartoqarsinnaalernissaa nuannaarutigaa. Maskinistitut ilinniarsimasoq Knud Dalager maskinmesterip suliassaanik Nukissiorfimmi akisussaaffeqarpoq. Maani sulisuuninni ukiut 30 sinneraluarpakka kisianni taakkunani ukiut isikkanillit akisussaaffik maskinmesteritut tigummiuara. Kiassaateqarfiit taakku sisamaasut maani illoqarfitsinni blokkinut tunngasut. Sisimiut pigisaanni nunaqarfiit ilanngullugit. Taavalu tassaniippoq nunaqarfinni kalleruinnarat ingerlanissai imeqarfiullu ingerlanissai patajaatsumik ingerlanissai. Knud 1980-ikkunni saffiutut ilinniaqqaarpoq. Naammassigamiullu aalisartooqqaalaariarluni 1987-imi Nukissiorfimmi sulilerpoq. Kaammattorneqariarami 1989-imiit 1991-imut ilinniaqqippoq maskinistinngorlunilu, tamatumalu kingorna taamani ningiorisaata aamma kaammattorsimavaa maskinmesterimut ingerlaqqinniaqqullugu. Qaa nanginniaruk tassa atorfissaqartippaatsit tamaani. Pileritakkaluttuinnarami tassa aamma taanna aalajangiupparput, tassa marlunnik meeraqaleratta akunnattuungalaaraluarlunga. Maskinmesterimulli ilinniaraluarnini maanaannaq unitsittariaqarsimavaa. 97-imi naammassisimajussagaluarlunga qitinni ajutoorninni suliaritittariaqalernerma kingorna allatut ajornartumik ilinniagaq unitsiinnarnikuuara suliaritereernerma kingorna issiasinnaajunnaarama sivisunerusumik. Massakkut turbini itsiat tassa ukiumut. Taamanilu ilinniagassaqartuaannartarami sivisunerusumik issiasinnaasarsimanngilaq. Tassami ullormut naatsorsuutigisariaqarami atuarneq ilanngullugu ilinniagasserineq tamatigut ilinniagasserisarpugut taamanikkut. Ataatsip, unnuaqeqqap ataatsip tungaanut tamatigut. Ullut tamaviisa ilinniagassat, ilinniagassat, ilinniagassat. Assoroornarpoq kisianni nuannersorujuk, misilittagaqarnartorujuk. Ja. Det er rigtig godt. Maskinmesterinngorniartarneq nunatsinni ingerlanneqarsinnaalertussanngormat Kunuup nuannaarutigineqarpaa. Iluarilluinnaqqissaarpara pissutigalugu nammineq angerlarsimaffimmi nammineq nunagisami ilinniagaq ingerlanneqarnera aaqqissuussaalluni. Neriuuteqarnartorujuuvoq qanoq kalaallinik amerlanerusunik maskinmesterinngorniartussanik ilinniartuuteqalersinnaaq naammassinnittartut amerlinissaat. Ukiut ingerlaneranni sialussakittaqattaarn- Maskinmesterit nunatsinni amigaataasarmata siunissamilu atorfissaqartuartussaammata Kunuut neriunneqarpoq amerlasuut maskinmesterinngorniartarumaartut. Fabrikkiniuppat, Nukissiorfinniuppat, kilisaatiniuppat atorfissaqartinneqarnerat amerlaqaat. Ilinniagaq pikkunartuuvoq kisianni kissaatiginaqaaq ilinniartut amerlasuut tiguneqarsinnaanissaat, angusaqarluarnissaat amigaatigeqaagut. Taamaammat neriuppunga taanna ilinniarneq aallartinneqartussaq ingerlalluarumaartoq. Alarmeqanngippugut, ajortoqanngilaq. Taamaalilluta Sisimiuninngaanniit takusaqatsiarpugut, kisianni kingumut qivialaassaagut, tassa suleqatitta Pauli Viilip Boas Poulsen Sarfigittummi siorna maajip qaammataani maskinmesteritut sulinerani malinnaaffigaa. Kingumut aasiit nunatsinni imaatigut sinersortaatit annersaat Sarfaq Ittuk angalaleqqippoq. Umiarsuullu motoreqarfia pulaarparput. Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvugut, marluuvugut, taavalu Mosemaandi ilagalugu pingasuuvugut, motorimik nakkutilliisut. 70-inik ukiulik Boas Poulsen ukiuni qulaaluanngulersuni Sarfaq Ittummi maskiinamesteriuvoq. Sarfaq Ittuk nalinginnaasumik nunatsinni sinersorluni qaammatit qulingiluat ingerlaartarpoq. Sulinerullu iluani suliassat pissanganartoqartuaannarput. Suliassat tamarmik assigiinngitsunik pissanganassuseqartarput, ilai piuminaatsut, ajornakusoortut, ilai nuannersut, kisianni sungiusimaannarparput taamatut angalalluta. Aamma ullormiit ullormut suliassat assigiinngittaramik. Sungiunnikuugakku sivisunga umiartornikuugama aamma nuannarivara aamma ukioqqorlusigaluarlunga suli angalavunga tassa kisianni taamaattuaannarnavianngilaq taamaallunga suliunnaassaanga. Kingumut qiviarpugut tassa, tassani apersorneqarninni oqarputit suligallaravit. Kisianni tassa massakkut soraarninngoreerputit. Ja. Ja. Sarfaqittummi ukiut qulit maskinmesteriuvutit, ukiorpassuit umiartoreerlutit, qanoq ippa umiartorunnaarluni? Siullermik oqaatigissavara naatsorsorakku ukiut 37 umiartorsimavunga. Tassa aamma ilinniagassaavoq, suliassaarunneq ajorama, suliassaqartuaannarama aamma nuliara ikiorusuttuaannarakku nappaateqarnikuummat aamma qujagilluinnartarpaanga taanna aamma eqqaassavara. Sungiusagassaavoq aamma sungiukkiartorpara, aliikkutassaaleqineq ajorpunga assigiinngitsorluunniit suliassaqartarama aamma Atammimmiugatta, Atammiliartaratta aamma Atammimmi suliassaqartuaannarpoq. Maanna uippakajaarneq aamma stressimik taaneqartartoq sammisussanngorparput, uippakajaalernermi pissutsit sungiusimasat allanngorluinnartartut Qaqortumi apersukkatta uippakajaarnermik nalaataqartup oqaatigaa. Malugisalerakku, iteraangama uumaterekkassuuttoq. 66-inik ukiulik Agathe Wall Møller ulluinnarni aaggaataavaqamik taaneqartartoq ukiut marluk matuma siorna nakorsiarami uippakajaartutut, tassa stressertutut nalilerneqarpoq. Imaannaanngitsorujussuuvoq taamatut naliligaaluni. Erniinnaq tunissutisiara. Aaggaataavaraq suliunnaarluni pensionistinngorami uippakajaalerpoq, qanorlu malugisimaneraa apeqqutigaara. Sinittarnera allanngorami. Taavalu aamma inuttut assigiinngitsunik soorlu naammattuigaangama ineqatinnilluunniit. Soorlu tigisorujussuartarlunga, qiaqqajaasorujussuanngortarlunga. Imaluunniit fjernsynikkut aallakaatitat arlaat tiguartikkuma ilaa arlaannik. Qialissuunga. Soorlu tamakkuninnga imaqarpoq. Pisuttuarnerlu iluaqutaasinnaammat nakorsap innersuussutigisimavaa. Qasuersaarluarnissarlu pisariaqarpoq. Nukissaqanngikkaangama sunaveersaartarpunga. Sukkulluunniit sininneq. Qasuersaarneq. Soorunami aamma silaannarissartaqaanga. Aaggaataavaqqap ullumikkut inuunera siorna tigornit allaanerulersimavoq. Sulilu uippakajaarnini malugisarpaa. Iterima soorlu siornatut uanga pissuserinikuugakku. Iterima eqqissimaaqqaarlunga ullormut suliassakka iluarsaateriarlunga niaqqunni naamassarpakka maannakkut taamaasarnikuuvunga. Aaggaataavaqqap uku pop-itinik taaneqartartut eqqissisaatitut atortalersimavai, tamannalu iluaqutaaneqarpaa. Eqqarsaataarunnartarami una. Taamaaliorujorlu. Anginermik pisaasuunga. Inersimasunut aamma innersuunnaqaaq. Utoqqasaanullu. Ullormut imermik imerluartarnissaq Aaggaataavaqqap siunnersuutigaa. Allamik aamma siunnersuutissaqarpoq. Suliassat soorlu angerlarsimaffimmi naamassisarput, utaqqisinnaapput, nammineq nukissaqaleriviuk suliarisarlugit. Illit nammineq isumannguit atorlugu. Vivi Wold, uippakajaartarneq pillugu aqqutissiuussisutut Nuummi suleqatit allat peqatigalugu namminersortuuvutit. Uani ilanngutassiami takusarput Agathe Wall Møllerip nalaatai ilisarnarpat? Ja, ilisarnartukuluupput. Sunniutaasinnaasut uippakajaarnerup kinguneri taakkua sakkortoorujussuusinnaasaramik. Apeqqutaalluni soorunami qanoq sivisutigisumik soorlu uippakajaarsimanermi tassani atugaqarsimaneq. Aamma soorunami apeqqutaalluni suna qanoq annertutigisumik sunnertissimanikuuneq. Sianiutitikkut assut, qanoruna. Kingunipiloqarsinnaagami annertoorujussuarmik. Inuit uippakajaarnermut ersiutillit aallaqqaammut qanoq iliorsinnaappat? Soorunami siullerpaamik siusinnerusukkut malugisinnaagaanni nammineq soorlu imminut malugisinnaalluni allaanerulluni ullormiit ullormut soorlu, soorunami ingerlatilinnik malugineqarsinnaanngilaq kisianni soorlu allanngoriartuaarneq, tiguseqqajaarneq soorlu aatsaannguaq oqaatigisai, erloqeqqajaarneq, taavalu aamma immaqa ullaakkut oqarneratut, kassunneraq uumatik malugilluarsinnaaneq soorlu, tassiinnaatut ersiutaasinnaasarami. Siulliit aamma uku ersiutaanerusartut tassa soorlu sinimmik, sininnik sapilerneq, eqqarsarpallaarneq, initoorujussuanngoriasaarneq, imaluunniit suliffimminngaanniit suliat angerlarluni nassartoorneq taama soorlu eqqarsaatitigut. Taakkua siullerpaat immaqa ersiutaasut oqaatigisinnaasarpara imaluunniit tusarnaaraangakku taakku ersiutaanerpaasarput. Piffissami sivisuumik taamatut nalaataqarnerup suut kingunerisinnaavai? Tassa kingunipiloqarsinnaapput annertoorujussuarnik siullertut immaqa puiutussuseq taavalu aamma kisianni tassiinnaatut aamma soorlu sianiutigut annertoorujussuarmik kingunipiloqarsinnaalluni puiutussuseq eqqaanngikkaanni kisianni aamma soorlu aliatsarujussuarneq, annilaangasarneq, tamakkua ajornerpaaffinni ingerlatiinnaavikkaanni ikiortinnani kingunerisinnaagamigit taakkua. Taava aliatsarujussuarneri aamma kingunerisinnaasaramik soorlu toqukkut imaattorneq eqqugaaneq. Taamaammat una ajornartorsiut imaluunniit nappaatitut oqaatigissagaanni annertoorujussuuvoq iliuuseqanngikkaanni annertoorujussuarmik kinguneqarsinnaalluni. Uippakajaartarneq pinngitsoortissagaanni suut sakkussaappat? Pisuttuarneq, ila stresshormonigut timigut ulikkaalertarami eqqarsarpallaaleraangatta aamma imminnut soorlu imminnut oqarneratut imminnut piumasaqarpallaaleraangatta aamma avatangiisigut misigisimagutta piumasaqarpallaalertut inorsartutut misigigaangatta. Pisuttuarneq arlaatigulluunniit timersorneq. Kisianni aamma imminut qiviarneq. Soorlu tassiinnaatut assigiinngitsutigut taamaasiortoqarsinnaavoq. Soorlu militæreernikkut imaluunniit arlaatigut anersaartornermik taakkua sungiusaatit arlaatigulluunniit taakkua aamma iluaqutaasarlutik. Naggataatigut qanoq kaammattuutissaqarsinnaavit? Tassa neriuttorujussuuvunga soorlu amerlanerusut soorlu siullermik immaqa suliffeqarfiit una ukkatarinerulissagaat aamma upperillugit taava qanoq sunniutaat sakkortutigisinnaaneranut. Taavalu aamma sulisut arlaatigulluunniit malugiguni imminut. Taamatut ingerlariaqqinnissaminut tuaviornerpaamik ikiortissamik ujarlernissaq. Siullertut nakorsamukarnissaq. Kisianni aamma ukua soorlu lægeerklæring ila nakorsamik pineq napparsimanermik piffissap aalajangersimasumik ingerlanerani. Tassani kisimi uniinnarnani kisianni ikiortissarsiorneq ingerlariaqqinnissamut tuaviornerpaamik. Siullermiitit, Steenholdt, CrossFit timersuut nassuialaarsinnaaviuk sunaanersoq? Ja, aatsaannguaq naatsunnguamik oqaatigilaarpara livsstil, qanoruna inooriaaseq. Pissutigalugu torraqutaa ima timersorneq pineqartorujussuuvoq. Kisianni timiinnaanngitsoq kisianni tarnikkut taamatut taaneqarsinnaavoq. Tamaasa sammineqartaramik. Soormitaava taanna timersuut soqutigilerpiuk? Unamminartoqarmat imaluunniit? Ja, aamma taamaattoqarpoq soorunalimi ima piffissap iluani uku iluatsissavakka imaluunniit imatut kivitsissaanga. Aamma taakku ilaapput. Kisianni crossfiteraanni inuk taamaattuusariaqanngilatit. Tamanut inissaqarpoq. Ilai unammerusuttut, ilai unammerusuppallaanngitsut. Inuit tamarmik inissaqarput, illit apeqqutaaginnarputit. Kisianni assigiissusaa ataqatigiinneq, nuannisarneq, kisianni ima killissanik aamma ajattuilaarneq. Tassami timersornerup tungaatigut. Kisianni aamma pikuuna. Ai, saperpara. Misiliuk. Taava ikioqatigiilluni taama misilillugu. Ai, sapinngilara. Ila taava amerlanerutigut inuit aniartortarput nuannaarlutik angusaqarsimallutik assigiinngitsunik. Soorlu uanga napaneq. Hej! Wow. Ali ila meeraallutillu napasimasut. Uanga aatsaat inersimasunngorama ilikkarpara. Crossfitsertartoq. Nunarsuarmi kakkannerpaat USA-mi juulip naalernerani unammilerpata nunarput sinnerlugu Maria Grøten unammeqataasussanngorpoq. Suli ullaaralannguuvoq. Ullorlu taanna sungiusarneq Maria Grøtenimut aallartilluareerpoq. Siunnerfiit ukiut kingulliit tarsarissigaluttuinnartoq aasamut piviusunngortussanngorpoq. Tassami CrossFitimi VM-eqataasussanngorpoq nunarsuarmi CrossFitillammaat juulip naanerani USA-mi unammersualerpata. Taamaattumik sungiusarneq inuunerani inituvoq. Fylder det hele. Det fylder rigtig meget, specielt nu. Inuunera sungiusarnerinnaavoq. Anguniunnissap tungaanut sakkortuumik sungiusareerlunga qanittumi ullut pingasut tulleriisillugit qasuersaarpunga. Ukiullu arlallit maanna ullut pingasut tulleriisillugit sungiusanngikkallarnikuunngilanga. Maanna VM qanilliartulereermat sungiusarnera sakkortusiartoqqilerpoq. Ullaaq naluppunga ualeq mannalu oqimaaluttat sungiusaatigeriarlugit unnugu sungiusariaqqissaanga. Maria Grøten 40-nik ukioqartoq ukioq 2011-mi crossfitsertalersoq 2015-imiit pimoorussilluni timersuummi tassani sungiusarpoq. Qanittumilu 40 sinnerlugit ukiullit peqataaffigalugit VM-imut anguniunnermi nunarsuarmi normu 13-itut inissippoq. CrossFitimi unammeriaatsit assigiinngitsorpassuupput. Til CrossFit Games, der er det sådan CrossFit Gamesip timersuutinit allanit allaanerussutigivaa suut unammissutaassanersut unamminissap aqagunnerani imaluunniit ulloq taanna unammisussanngornermi aatsaat nalunaarutigineqartarmata. Taamaattumik aalajangersimasunik qaammatini arlalinni piareersartoqarsinnaanngilaq. Unammissutaasartulli tamaasa piareersimaffigineqartariaqarlutik. Maria Grøtenip sungiusaasua Danmarkimi najugaqarpoq. Sungiusarnermi paasissutissat nassiussorneqartuarput, taamaasilluni sungiusagassat suunerat uuttorneqarsinnaajuaannarluni. Paasissutissallu taakku najoqqutaralugit tamassa sungiusarneq ingerlaleruttorpoq. Aajunalu 110 kilomik kivittaarisoq. Suligooq oqimaanneq kivittaarsinnaavaa. VM-imut anguniunnermi Maria Grøten ukioqatiminnut nunarsuarmi normu 13-itut inissippoq. VM-ilerpatamita qanoq angusaqassagava? Ja, altså nu havde jeg jo en 13. plads her i kvalifikationsrunden. Ukioq manna neriuppunga pikkorinnerit qulit akornanniissallunga. Aappaagulu immaqa kuulti. Over 3 til 4 dage. Så mit håb er jo, at jeg kan presse mig ned i top 10 i hvert fald i år. Ja. Og så forhåbentlig næste år måske guld. Mette, Maria Grøtenip taama angusaqarnera tassami USA-mukartussanngorpoq. Pisut tungaanut qanoq malinnaavisi? Malinnaasorujussuuvugut. Tapersersuisinnaagaangatta aamma soorunalimi tapersersuilluta. Ila tassami sungiusaqatigalugulu sinaatungaani nilliaffigilaartarlugu ima malinnaaffigivarput soorunami aamma tapersersorlugu. Taamatut angusaqarnera timersortartunut sutigut iluaqutaasinnaassasoriviuk soorlu immaqa nunatsinni? Ja. Uanga isumaga malillugu ammaassisinnaavoq una. Ukiorpassuit uagut CrossFit-sertarnikut ima CrossFit Games VM-i malinnaaffiginikuullugit taava makku maligassiuisut CrossFit-sertartorsuit USA-minngaanneersut, Englandimi, ima Islandiminngaanneersut malinnaaffiginikuullugit tassanngaanniit Kalaallit Nunaanninngaanneersoq anguteriataarmat soorunalimi ammaassisinnaavoq, neriuppunga aamma inuusuttuaqqanut. Hej, periarfissaq aana, ila. Pimoorullugu ima sammigaanni taava periarfissat amerlaqaat, angorusutat anguneqarsinnaallutillu. Aana Maria takutilluarpaa taanna. Pimoorulluni ullut tamaviisa trænertarluni annguppoq. Orla Mølgaard, tassa arpallutit 1000 kilometerit qaammatip naanerani anguniarlugu siunnerfigaat. Assaa. Arpattarninni maannamut kilometerit qassit arpareerpigit? Maannganngittiarninni 700 kilometer anguara. Assaa. Ullormut marloriarpattarpunga. Taava tassa ullaakkut unnuk. Suliartunnginnermi, sulereernermilu. Aap. Taamatut tassami isorartoorujussuarmik imaluunniit arpattarneq qanoq misinnartarpa? Uku sapaatip akunneri siulliit sakkortoqqaalaartumi sungiukkiartuaalernissaa una ullormut katillugu 40-oqattaartarama. Taava sapaatip akunneqareerlugu sukkaannaq sungiukkiartorpara, kisianni ullut tamaasa qasuvunga. Taava timersornerpa nalaani qanoq nereriaaseqartarpit? Arpannera aallartinngitsoq pilersaarusiornikuuvunga, ullaakkut arpariarama nerilluartassuunga, ulloqeqqanut pingasunut unnukkorsiutillu imertorluartarlunga, sodavand, energidrik unitsillugit, kisianni taamaanngilaq. Aap. Tamarmik pilersaarutikka eqquutinngitsoorput. Piumasannik nererujoorpunga. Tassa avannarpartilaassuugut maajimi peqqissuusami Aasianni timersuutaasinnaasut amerlapput, taakkua ilagaat ilaqutariinnut suleqartitsineq. Maaji qaammat, tassa timersornerup qaammataa, ilaqutariit aamma atorluartarpaat. Misilikkusuinnarlugu ilagalugu takkunnikuuvunga. ABK, tassa Aasiaat Badminton Klub, ukiut tamaasa maajimi peqqissuusaq pileraangat aaqqissueqataasutut peqataasarpoq. Aaqqissueqataasarnerlu ajornanngitsutut isigivaat. Tiimitta ilaannik tigusiinnarluta neqeroortarpugut ilaqutariinnut suleqartitsinnaalluta. Maajimi peqqissuussap aaqqissuunneqartarnerani peqataasartut ukiumiit ukiumut nikerartuaannartut aaqqissuisuniit oqaatigineqarpoq. Ilai ataasiakkullu takkuttarput misiliiartorlutik, ilai ilaasa nuannersikkaluttuinnartarpaat. Taava ilaasaluunniit ukiorsuaq naasinnaasarpaa peqataallutik. Pingaartittaratsigu meerartagut mikisut aallarterlaat angajoqqaamininngaanniit pinnguaqatigiinneqarnissaat. Pinnguaqatigiinneqarneq soqutiginnilersitsisarpoq taavalu sukkasuumik siuariartortitsisarluni. Mariap ernermik timersortunut peqataanera pingaartikkamiuk peqatigalugu takkuttalersimapput. Taava nuanninaartorujuugamiuk. Taava taanna pingaarninngorallarpoq takkunnissaa uanga pimoorussinngikkaluarlunga peqataaguni naammallunga. Uuminngaanniit susutit? Anaattunga. Aa, qanoq ippa? Aluu. Ernermilu nuannisartarnera takusinnaagamiuk peqataatikkusuttarlugu. Uno. Nuannisarsuarpasittaravit? Panaalluni. Mariakkut erninilu Uno annertunerusumik maaji peqqissuusami pisunut peqataanngillat. Taamaakkaluartoq maajip naanissaata tungaanut peqataaffigisinnaasatik peqataaffigissallugit Mariap oqaatigivaa. Ilimanarpoq arpannernut peqataalaartassuugut, taava badmintonit sinneri aamma peqataaffiginiarsarissuugut. Ilaqutariillu peqataasarnerat ABK-mit pingaartinneqarpoq. Anaanaannani ilagisinnaavaa ataataannani imaluunniit qatanngutini. Taava meeraq misigitillugu tapersersorneqarluni, ilaquttamini pinnguaqatigiinneqarluni. Taamaalillutik meeqqat mikinerminniit sungiussiartornerat sukkanerusarpoq nuannisartarlutillu. Maajimi aaqqissuussat qaangiusimalerpata Mariap ernermik timersortuaannarnissaa naatsorsuutigilereerpaa. Maajimi peqqissuusami peqataatitsinngikkaluartoq tallimanngornikkut aamma takkukkusuttalerami. Ilimanarpoq ingerlatiinnassanga. Ora, tassa angajut Kasper Mølgaard aamma arpattarpoq. Arlaatigut qatanngutigiillusi imminut unammilaartanngilasi? Unammineq taasassanerput ajugaajuaannarama uanga. Kisianni nuannertaqaaq arlaannik sammisaqatigiilaarluni. Angajummi arpanneq nuannarivaa uangaanngitsoq, uangaavallaanngitsoq. Taava arpanneq nuannarinerpaanagu ilaatigut qaloqatigiikkatta oqaatigivat taamaattoq siorna 600 kilometer arpapputit. Aap. Taavalu ukioq manna 1000 kilometer angorusullugit. Taama isorartutigisumik arpanniarnerit sumi peqquteqarpa? Ukiut kingulliit maajimi Ironmanertussaagaluarama aflyserneqarmat susassaqannginnama eqqarsaannarama immaqami arpak. Anguniagaqarusunnarlunga arlaannik. Siorna 600 kilometereerlutit massakkut angoreerpat tassa 700 killipputit ilaa. Qanoq misinnarpa? 700 ajornannginnaaqaaq ukiut kingulliit 600-rama sukkut tamaani overbelasteqattaalaarnikuugama massakkut anniaateqanngilanga. Aqaguliu aamma arpaqqikkaanni. Maajip naanerani anguniakkat angorusuppat siunissami allanik pilersaaruteqalereerpit? Tassa angajugalu aappaagu eqqarsarpugut Ironmanerniarluta. Takussuarput. Qanoq issanersoq kisianni ukioq manna arpannerput tunuaqqilaarallarpunga. Ja, pauser unikaallallutit. Ja, tassa aappaagu aatsaat aallarteqqissuunga Ironman aggustimiugama aatsaat. Taanna sunaagami? Triathlon. Nalunneq tassa. Cykkeli arpannerlu. Immaqa massakkummi taamatut arpattarnerni aamma allanik arpaqateqartarpit imaluunniit kisimiinnerusarpit? Amerlanertigut kisimiinnerusarpunga kisianni aamma kammalaateqarpunga arpaqatigisartagara Michael Lyberth taanna puigussannginnami 500-orniartoq una qaammat. Rekorderunaraluarpaa 200 qassiunerpoq qaammammat. Kisianni immaqa oqarpoq immaqa 600-issoq. Pissanganaq. Tassa ajunnginnerpaamik kissaappakkit arpalluarinalu. Qujanaq. Taamaalilluta sapaatip akunnerata ingerlanerani illormi sammisimasagut takutereerpagut. Sapaatip akunnera tulliani marlunngornermi takuss.